ang asawi tongmani nakile ne jagai tongmanno obai khlai phayo obokha ang khai tabuk tamu bai thaingani ang khai kunu sai malia bauti thai ang samani lama se obai khlai ri bungkai ang bobisot khop jale mai buti ma nanga nhno yang asawi tongmano se ana asono bai ke nira sakai berai ri bungkai ang tabuk tamu Bukhuk Birmati Debormani Bishiktham Angjak 300 rabar Buphang kaijakno borok hamya tongmong sitrarok bebakno subai kelangbaikha laithangnai 1 July salmari fasal horo patimathai Khowai Champahour Myung Kwthwi 4 number ward kami belaino khairoma singsa angjakha gori tutui Ajiwi rabar Buphang kaijamani Bukhuk Birmati Deborma Ani kobongma hingkai iko ani rabar kijanja kaijamani obono sabobo phai jani horo je tongmani jotono tam phai sobai kalang thangbai kya hingkai obono Buphang kaijak hingkai jotono tam kalang thangbai kya kisa nai phedi ne ya kobongmani phai kalang thangbai jotono aso Buphang hi yang mon side mang jotono Buphang kan mon side mang jotono Buphang do to no mukhai kalang thame ka to no ha pata pata klai ko ya phang sabai kalang thame ka kai kani busuk ro toy ini rabar kaijak kani busuk ngoro ro arai kani moto tong ta jaga arai kani ro kai Buphang kai busuk tongmani kaijak Buphang kai to 300 ba to Buphang kai man bisingo 300 Buphang rok tongano kai te baksa thikya baksa makom rok chakha kai tabo botomano kai 300 Buphang rok tongo kai ananya be moro mo tangi mo horok khlaikan boron borok khlaikan butam wanchu obo hingkai to jungbo saimaya jungba mane kebaibo walai jabo kurui salai jabo kurui jungba iko haino sudana sin jaga ngaino jungbo kayo kai kebaibo kelantari kurui salai ma bo kurui walai ma bo kurui tangui jani borobo ano saji engai obo hai khlai di phekya angkun phano ang sab malia obo hai to khainani tongmani ya mo khoro khage ta khoro bisi busuk ngka mo rabar nong ni mo kai mani rabar hingkai 3 bosor ngka 3 bosor ngka 3 bosor ngka abo hai kebo chaje angai khlaima rok abo hai rok kuno ongkore tong sendo khema rok borok rok tong sonde ho ta nu gya bate tamna khajina ne wala jak ba ke ba kuri ba ngai dabu tam nai norok tam nai dabu chung to tam khai mara ni obo hai khlai ang guri borok ja muya phaloi bolong ni tha bolong chogoi phaloi sonwa phaloi loti phaloi chawoi tini phaijamu jawo phaijamu se khlai ang kosto khlai ang tini khoksa tini khongnei khatioi ang usu kosto khlai ang khlai jamani asa khlai
Bufuru torno bufuru le ang musano sasa dani bokrong ni poda ya kang no hinai ang asa wi tong man ni nakle ne ja kai tong man no o bai khlai ni phayu o bu kha ang kai ta bu ta mu bai khai ni ang khai kunu sai mali ya bu ti khai ang sama ni lama se o bai khlai di bu kai ang bo bi sot khop jale mai bu ti ma no ngan hnai ang asa wi tong man no se ane asa no bai ke ni ra sa kai berai di bu kai ang ta bu ta mu khlai nyai ang kunu sa bi mali ya ang kunu sai mali ang ho to bom bo bung tha kang tam khlai man abo Lukurofi saiman ciwo, angkai kun saimali ya. Kamu thai ni bumung tamu nong kami ni bumung? Kami bumung kaya hati mara. Oh, bo pias ni andar khopjak mo bo bolo. Iko Champahour, iko ta hati mara. Koi nomor ward nong mo kami? Sarnong ward. Ini bumung sagari. Ani mung kai Birmati deborma. Ani logi songni mung kai jamani deborma. Ani orobar kai thani charabo pai kai mani tei ber khamane hoite jal pai mane hajira na mane hoite lagni uporok bai khina